К юбилею народного писателя Республики Башкортостан. Ваҡыты шундай хәҙер, ваҡыты альтернативный ваҡыт. Самая знаменитая пьеса драматурга. Молчать! Кейәүлеккә өлгөрөп еткән ҡыҙҙар. Светлой памяти Флорида Булякова посвящается. Четыре бабки и один дед. Һеҙҙең теге ҡартласығыҙ бөтә әбейҙәрҙе үҙенә ҡаратҡан. Минең аңлауымса, улар уның ауылына китергә йыйыналар, бишәүләшеп. Ҡайҙа йындығыҙ һеҙ былай? Кейәүгә сығып китеп барабыҙ, балаҡай. Кейәүгә. В драме «Бабье лето». Скоро.